Dah. Dah. Ado gayuang. Gayuang. Ah, awak saya daftar dulu ya. Gayuang. Gayuang pacah dulu lah dalam, ah. Dalam daftar lah. Oh, iyo, sedang kosong di dalam. Iyo, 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 iyo. Gayuang yang gadang ketek? Ketek. Yang ketek. Yang sekarang iko, lai, yang gadang ai lai. Cakak Luak. Jadi, iko pendapatan sahari ko yo. Biaso gadang ko pendapatan awak. Awak WC ko lah sampai bagayang keluarga awak kayaknyo. Samo lah pelanggan sado yo. Tunggu lah lu, sambil catat dulu, baco-baco. Untuang-untuang datang jo pelanggan kamari ndak, eh. Mesti, ambo imbau lah pelanggan tu sabuah. Bia datang rasaki wak. Bia banyak pelanggan wak kamari. Kama, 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 kama. Nah, nah, sampai lah sakitnyo. Saya mau ke dalam, Pak. Ke dalam. Ini WC umum? Ini ya, WC umum. Oh, bayar? Bayar. Untuk laki-laki, untuk perempuan boleh. Eh, ndak, untuk laki-laki aja. Oh, berapa bayar, Pak? Ah, budaya. Uda mau ngapain? Oh, cibuk-cibuk lo uda, ndak boleh. Ini untuk data kami yang mau diantar ke Pariaman. Uda. Kalau buang air besar, kicirit. Nah. Kicirit. Uda kicirit. Ndak boleh urang kicirit, uda boleh. Kalau kicirit berapa? Bayar berapa? Ah, tunggu dah ya. Awak buka buku awak tu. Soalnyo data ko banyak dah. Ah. Dah kicirit. Ah, iyo, iyo, iyo. Kicirit 2000 dah. Oh. Kalau ke sungai, ke sungai berapa bayar? Ke sungai. Uda mau ke sungai? Sungai balakang ada. Oh, maksud saya ke jamban, ah, ke jamban gitu. Uda. Berani mau dah sana itu, ke jamban. Saya orang Jakarta. Jakarta. Jakarta, saya Jakarta. Lah, wajah uda mau di Jakarta, tunggu dah ya. Uda jan mancaliak kamari, uda fokus ka WC sajo. Iko harus didata dengan lengkap dah. Uda ka sungai, 1000. Kalau ke jamban 1000 gitu. Kalau kicirit tadi 2000. Kicirit 2000, ke jamban 1000. Nah, uda harus bayar tu dah, jan lari-lari uda leh. Kalau lah tagak siko uda, uda bayar deh. Ah, jaleh dah tu. Oke, oke. Namo, ah, iyo, Tommy lah, ini papan namonyo. Iyo, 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 iyo. Uda catat dulu ya. Batanang dulu. Tommy. Boleh saya masuk? Uda mau tacirik ka jamban ya? Ah, masuk, masuklah. Saya mau cuci kaki aja lah. Eh? Daripada bayar. Mau cuci kaki aja dia. Anak ini mau cuci kaki aja dia. Katanya di sini nggak bisa cuci kaki. Itu nggak berbayar anak ini. Bagaimana anak ini? Aku tengok dulu. Biar aja lah. Nanti aja ditanya lagi. Ah, udah, Pak. Udah, udah. Udah. Cuci kaki perai kan? Gratis. Udah cuci kaki ciek tadi ya? Cuci kaki aja, kan nggak ada di situ bayar tadi. Oh, tadi udah ya? Gratis kan? Oh, saya pergi dulu ya. Kalau cuci kaki mana bayar? Oh, alah ya. Rupanya anak tadi cuci kaki aja. Aku buatlah apanya, daftar apanya, kalau cuci kaki bayar lagi. Besok kalau ada orang cuci kaki bayar dia lagi. Nggak mau ini. Gratis-gratis aja orang sini. Besok kalau datang lagi, awas ya, aku minta nanti duitnya. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Ya, WC kan, Bang? Sudah kan, Bang? Ya, kaji ya. WC. Ya. Wah, Bang. Tunggu, uda harus maikutan aturan di WC kami. Banyak bana kandak uda. Itu udah menjadi aturan WC kami sejak dulu dah. Sia namo uda, catat dulu. Angga, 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 Angga. Angga. Namo uda sia? Angga. Ya, Angga, eh? Angga. Angga, ya. Angga Firdaus. Ah, tunggu. Batanang dah. Iko lah sakik tu dah. WC awak basamo. Iyo, capek lah. Awak catat dulu dah. Batanang dah dulu. Dah, bukan dulu, udah pacik dulu. Tinggal dah tahan tu dah. Dah tahan tu dah. Pakai asoy. Jalan. Dah, Korea. Namo Angga. Yo. Tingga Uda di ma? Di Kampuang Duo tu ah. Kampuang Duo? Yo. Pandai Uda bahaso Jawa? Pandai. Ah, itu dah ya. Olok mentokon gitu ya. Iko batanang dah. Eh, capek lah dah. WC ko barasiah lah. Masuk mewah kali ah, dah tahan lah dah. Dah, batanang. WC wak apo? Oh, untuk kenyamanan juo dah. Dah, dah. Uda pai tacirik ya? Iyo dah, masuk lah ya. Ah, masuk, masuk, masuk lah. Ah, dah tahu dah, kena sudah doh. Lai bawa ada ko. Rasolah juga. Dah. Dah. Ah, dah. Dah. Ado gayuang. Gayuang. Ah, awak saya daftar dulu ya. Gayuang. Gayuang pacah dulu lah dalam, ah. Dalam daftar lah. Oh, iyo, sedang kosong di dalam. Iyo, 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 iyo. Gayuang yang gadang ketek? Ketek. Yang ketek. Yang sekarang iko, lai, yang gadang ai lai. Eh, yang biaso, gayuang biaso, gayuang untuk mandi. Kalau yang gadang, udah harus merental dah. Ah. Bara lo tu? 2000 rental iko. Mahal lo teh 2000. Iko gayuang memang tu. Gayuang yo 2000 lah. Yang 1000 ado, yang 1000. Iko lah jadi aturan di WC kami dah. Cari buku eh. Ah, ko dah. Iko lah ditandatangani oleh jorong kami, ah, wali nagari kami, ah, sekalian pemuda di siko, alah ditandatangani. Eh, yang murah, yang paling murah ado dah. Ah, ko dah. Bara tu? Iko 500. Bisa. Ah, dia lah, itulah. Nah, iko. Bisa tu ya, betul. Ah, udah tanda tangan cek lu. Biar jalan. Oh, alah lah. Banyak bana kan dak jawab. Yo, itu supayo apo, eh? Supayo jaleh. Apo pamakaian udah? Pauik dia. Ah, capek. Apa, ndak luruih tu tangan dah. Ciri lu dah siko. Capek lah, masuk, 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 masuk dah. Oh, lah, lah. Oh, banyak lah kandak udah. Bapak ku tacirik le siko mengotori lingkungan kampuang lo jadi. WC awak ko lah alah dapek lisensi, ah, di kampuang ko. Jalan. Tunggu udah ko dulu. Wah, sakali tu tu. Barasiah tu ya. Nanti, bentar dulu, eh. Baru tahu, aia ndak ado di dalam tu. Sabanyak tu aia tadi dah. Ndak ado aia dalam tu dah. Iyo. Iyo. Tu pakai apo dah lah basuah panggo dah? Apo sabun ni, basuah sabun ni dah. Dah tajerak tu sabun tu dah. Ai, udah. Ndak ado basuah ko, suruh dah ko. Nah, sudah. Ah, tu lengket sabun, biar lah. Lah di rumah ko. Acik, jan lengket kiki lah. Ai, dok lah, kau dah tu, alai. Ba, nah, itu loh, bara, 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 bara. Oh, iyo, iyo, iyo. Menurut aturan WC ko, yo, udah alah mamakai fasilitas WC kami. Aia, yo, 2000. Ah. Aia 2000. Tarompa udah naiak. Tunggu, tunggu, tunggu. Udah, ah, lah salemo lu dari tampek kami ko. Kan ini bungo awak tu, ah. Ah, biaso tu yo. Ah, udah banyak kan udah ko. Aia, ah, 2000. Tu. Udah tadi naiak tarompa, sementara di WC kami indak buliah tarompa naiak. Jadi, udah kami kenai sanksi 1000 naiak tarompa, 3000. Kalau udah makai aia lah, makai aia udah tadi kan? Jan lai pakai aia, ya. Ah, aia 1000, 4000. Udah lah lamo lah dalam tadi. Ayo gayuang udah tadi, 500. Udah dikenai sabanyak 400, 4500. Harus udah bayia kini. Iyolah. Sabab iko WC harus mambayia urang sadoe untuk manjaga kabarsihan WC kita basamo. Iyolah, iyolah. Yo, yo, urang kayo kan. Pitih udah banyak nyo, yo. Bayia 5000 ah. Ah. Ah, ni guys, si Udah bantuak udah samo pitih tu, yo. Apo, sweet. Untuang busuak lah WC. Busuak lah WC, wak. Ai, jo kemasukan warga. Percuma duduak siko dah. Dapek jo urang tacirik surang dalam hari ko nyo. Alhamdulillah, untuang lai jo ndak ado pelanggan lain datang kamari. Doa jo. Kau datang jo urang dai. Minum dulu. Ah, Bang. Ah. Bang, tanyo ciek, Bang. Apo tu dah, Bang? Ko WC, kan? Iyo, ko WC, tarifnyo 5.000. Tu apo per kepala? Uda, ciek palo Uda, kan? Ciek palo Uda, kan? Iyo, ciek. Ah, teh. Kalau nyo tamasuak dah, ah, masuak ka cirik nyo. Ah, ndak baa doh. Tapi kalau ka sungai dah tadi, ah, ndak buliah dah. Kalau sempit dah, tacirik juo ka sungai, bukan 5.000. Nah, tu teh, di WC kami. Cuman, lai aturan ciek dah, Uda ndak buliah naiak tarompa. Tarompa Uda model tu, kumuah kecil jawi tu, tu ah. Ah, tadi tu lah, tadi tu lah. Alah, dah Uda ya. Uda harus berpenampilan, nomor HP Uda ado. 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 Ah, saya takana. Ah, lai, sabar. Ah, bia awak ingek lo, samo-samo ingek, wak. Iyo. Ah, bara tu, bia awak danga, bia lah. 08 5555. Ah, limo. Ah, bia lah, bia lah, bia lah. Iyo, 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 iyo. Ancak, ancak nomor HP Uda ya, bagak beras ya. Tunggu dulu, Bang. Ah. Kini kau bukan tanya tentang WC, Bang. Uda ndak ka WC dah? Ya. Tu, manga Uda kamari sabananyo ko? Lah, ah, di ko sana. Tadi kan. Ah, iyo. Awaknyo mancari apo? Ah, gayuang. Indak. Apo yang piti? Lai, indak, tunggu dulu. Ah, apo yang tak, apo lah? Kamanakan awak lai, inyo agak kurang-kurang tu kan. Lai kurang-kurang, eh? Iyo. Baa dek sisi tu, Bang? Inyo pakai baju putiah, eh? Putiah? Sarawa panjang. Ah. Ah. Awak caliak daftar dulu, ya? Ah, ya bisa, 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 bisa. Baju putiah. Ah. Ciri-ciri, eh? Tinggi, eh? Tinggi, ya, situ lah. Inyo lai pandai baso Minang, indak? Inyo baso tu agak kacau sabuah. Mangecek. Ah, lai takana awak tadi. Ah. Lai urang baju putiah. Ah, iyo. Inyo berbahasa campuran, ah, berambut pirang. Ah, itu deh. Inyo pai basuah kaki meh siko tadi nyo. Dalam tadi. Tadi dalam, tapi lah pai, eh. Oh, pai. Lai gilo itu. Iyo. Aduh, wah. Urang gilo yang tadi tu. Yo, patang tu ya. Ado urang mandi tanjia, yo, mamak. Digado jo batu. Jo batu digado, eh? Yo, kasudahnyo mamak tu mangadu ka awak kan, yo. Nak cirik digado lah. Iyolah. Lepas tu kan dia baca berarti dia. Paso, pai. Lepas tu. Paso. Cuba caro itu lainnya tu. Itu teh kini ko. Itu teh bang kini ko, cana cari kan. Cari? Yo, cana cari kini ko. Cari di HP, di Google Map di sana tu. Di Google Map sudah apa ya, Bang? Bisa Google aku dulu jadi cari nama. Itu beda tu. Beda, oh, ya, itu yang lain tu dulu kan. Awak cara, ndak lo bisa menolong Uda tu. Awak ko manjago WC, karajo banyak lo. Takuik bisuak kan buek leliak yo. No, bacicik siapa tadi? Oh, gila lah. Apa masuk kan lah, ya? Patang tu di jalan urang tangga ni saurang. Saurang tangga ni? Iyo. Oh, baik. Itu paso, kamu ti kabek dah. Iyo, ya. Oke, rencana kan dicari kini ko. Ah. Ko dapek ko kan, kabar nomor ado situ nah. Jadi, ah, tunggu lu, udah catat ya. Ah, iyo, lai siko nyo, lai, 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 lai siko nyo. Paralu dicatat. Lah, baliak lah. Baliak dah, lai? Yo, baliak lah. Ongkoh dah, lai, ko, lai pitih ko. Ah, macam mana? Awak kini sadang pai pitih tu kan? Iyo. Iyo. Cukuik 5.000. Iyo, dah, baru kan? Dah, baru. Lah, iyo, pitih urang sakik tu nak. Pitih urang tacirik tadi dah. Awak siko kan santai nyo. Iyo. Dah doa lo, datang pelanggan lain. Ah, iyo lah. Kasih, Bang. Oh, alah. Urang gilo lah, sampai tadata doa tadinyo. Kama lah baca tu, ya? Payah cari. Iyo, lupo, eh.